jo den di kampuang jadinyo. I love you, Eti. Tunggu Uda, Diak. Ha. Nanti Uda jo paranda, Eti, yo. Awas. Kasih, Din. Lai abih dendeng ka? Lai, mak lai nak ko ka? Kalau lai abih dendeng, di ma rumah den, Jah? Rumah amak, ka ambo lo mak batanyo. Ka sia den batanyo kalau ndak ka ang, Jah? Ah, nan basobok di den. Amak tapi nan punyo rumah. Sia nan manampek rumah nun? Ka mamak. Anok lah ka? Ndak ado barubah kampuang. Lai model dulu jo kampuang baliak lah. Barati iko ko, ko nan baulah ko. Barati sah urang ko lah. Barati ndak salah nan den curiga salamo ko lah ko. Oi, Ti! Eh, Ti! Kalua kau! Kau alua-alua den, eh! Aden marantau 6 bulan, kau manganduang 3 bulan. Kalua kau! Ti! Kalua kau ndak? Ulang meleh ya. Mangaji kulah kori tu. Mak. Masih Ti. Ti, Mak, Mak. Tapi ambo tingga siko ni. Jadi, ang nak ambiak bini manganduang, ah? Mangalo ambo masalah bini amak, masa ambo lah ka manganduang. Tak ko baru ambo ambiak karajo, nak. Ah, wah. Aneh lo, Mak, ah. Oi, Baruk, lai ang ndak baulah ka? Ha? Oi, ang caliak lai ka den kari ah. Lai ang ndak ambiak Seti manganduang? Ha? Awak malu den, kama muko den ka den adoan. Lah malu den nagari tu ah. Aden pai marantau 6 bulan, Seti manganduang 3 bulan, ancuang pikia, sia nan baulah di sinan. Ha? Awak ado-ado suang nyo nah. Tapi kalau den pikia-pikia, bantuang jo den sabaleh duo baleh. Tapi agak gagah den pado ang. Baa kaba Seti, agak barek ka den pado ka. Den yakin dah lah nah. Ayolah. Dah. Dah lamo mangkal siko dah? Baru, baru. Baru aja dah, Kak. Dari pagi ya mau siko, ah. Ado nan baru, baru. Ko dek paniang di rantau ko, ngah. Ko dek mojek di siko lai. Ye, Allah, lah nyampang tu dah. Kama den ka batanyo ni dah. Nan baru tu indak lo mangaku lah. Ha? Den kalau mereko ka sia den ka batanyo lah. Ah, tu tukang ojek tu. Ah, ko tukang ojek ko. Nampak Seti dang deh? Sia mati, Mak? Indak mati, indak den tanyo lah. Urang ka malang dah galak dah. Eh, Allah. Weh, aden marantau 6 bulan, lele dah deh. Nan Seti manganduang 3 bulan. Ko jo dari Sap karajo nah. Oh, si Jot jo si Sap tu nan bakarajo. Ayolah. Maile mano manyih, pipijak dah Sap jo ka Jot. Pak, tolong cari sepeda, mangko ka pai main. Sepeda aja lah ka Pak pelo buah, Pak, pai main ya. Pai do paralu, an, rusak. Santai tangga. Eh, kalamari dah pelo lo, tangga lo, Dek. Iyo. Mah, caliak, Bre. Waduh, suak ka mangakai. Baru sepeda, baru bandin, baru lah rusak lagi sikit. Woi, Sap. Ma kawan nah. Awang nak mambiak Seti manganduang, eh? Anok lah, Dik. Anok-anok aja. Tapi awang nak mangaja-ngaja Seti dari dulu, lele dah. Tanak lah. Seti maju lai, pi dah lah babini. Kuah nak den kuah, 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 ha. Ha, jan kareh-kareh mangecek. Beko iyo lo kecek bini ni beko. Adi. Tapi ang nak mangaduah Seti biaso, eh? Dulu iyo, Mak. Ado sayang den nah di baliak den tu. Kareh lu urang apo tu den. Ah, tu den palapeh. Sia sayang tu? Kajut, Kajut. Amai Kajut di ma kawan ang tu? Tangah sawah tu, eh, nah. Ayo, salang sapeda ang tu lu. Eh, ka anak ni ko nganyo ka pai, ha, ha, oi, oi, amak, amak. Eh, ko iyo. Dak taubah-ubah parangai dari sari tu. Nah, pakai nah lakiak. Nah, tu lah nak. Beko ya, Badin, sudah baru boleh. Eh, ko, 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 ko. Bulat, bendi tu kok balompok mato jak. Kayo luruih je lah di situ. Salah. Tu lah cewek dia. Supayo nan nampak panumpak baju pitih ka susu. Ni si Lando salomak aja. Indak balampu sepeda lalu. Lampu. Woi, Kajut! Iko ado apo, Mak? Ibo ngomong, Mak. Ado, ado, ado aja. Ah, nan baulah. Ya, Mak, bajiak jo preman, Mak. Mak lah icap, Mak. Oh, kaden nan bagarah. Oh, iyo, Mak. Ha? Ha? Malu dak? Awak malu den di nagari gara-gara parubuatan ah. Ah, nan baulah rupo e. Alamak. Ha? Kau tak mangecek kau. Tunggu dulu, Mak. Tunggu dulu, Mak. Tunggu dulu. Nasi dulu, nasi dulu. Ha, alai. Nanti lah, Mak, lah, alai. Yalah. Tunggu, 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 tunggu dulu. Itu gua, ah, masalah sonai ni, Mak. Ado detail lu. Yo ang nan baubek ulah agak. Baubek ulah kini ga? Tu Seti manganduang tu ah. Seti manganduang, sia manganduang? Ado marantau anam bulan, Seti manganduang tigo bulan. Kecek si Isap, ah, nan baulah kecek e. Pindah Mak Isap nah. Basobok Seti musuah lambek indak, Mak? Awang agiah malu den ka nagari. Alah basobok Mak Seti. Alun lah lah. Amak celiak nan layu lai manganduang lai kadak paruik Seti pun indak. Adi mah rumah Seti kini? Anyo lah baliak ka rumah Anggae. Baliak ka rumah Anggae, eh? Yo, Amak turuik lah ka rumah Anggae, rumah Anggae ini nah. Ayolah. Beko masusul Mak kika. Den turuik ka rumah Anggae talu. Lai kawan-kawan ado kah? Beko maturuik samo kika. Yo. Oh, lamak ko ah. Meleset, meleng. Bako anguak-anguak e, Kajok. Iko awang lah maulah, Kajok. Bako anguak, ah, masalah. Ah, masalah itu. Ado kan tangan, ah. Ambo ka batanyo, ma maele ka? Ado di tangan ko, awang, sok. Iyo, sepeda anak mah nyo lari. Sepeda, sepeda anak, papui mandeh. Ah, ma maele ka? Oh, ah, ko, bako ribut-ribut, ah, masalah e. Iko, ma. Ko batatangan nan kawat baga. Iko hisap ketua awak jo sasuang ka maele kecek awak mamele Seti. Iyo, model tu deh. Indak, ambo sepeda anak ambo dilarin, ambo batanyo lo ka Wilau. Lansuang ambo lo tumbok sakali. Awak lah kanai tangan maele. Sepeda anak ambo dilarin ni maele. Ah, tu ko batanyo ambo. Kini montot lah. Ah, pailah caliak inyo baduo kit, salasen lah jaleh-jaleh. Iyo nak manganduang Seti apo indak? Itu ko main tinju-tinju jo Kajot. Ndak buliah awak main hakim sandiri tu lah. Ah, iko lah. Ah, ketua, ba, ndak pai? Ndak, ko ado urusan lo jo etek, sonta ka mantan etek, pai, pai baralek. Ketua, sampai ko ketua, yo. Ah, iyolah. Lelok se sinan lah. Jan cakak-cakak jo lai. Dek, lah. Awak ka maojek onda awak ibo tu. Kama ko lah. Mo nak tarik mai. Iyo. Ah, pajo dah, Asap. Yo. Kama ajo deh? Seti mamuk mele manganduak. Ui, mano si mele manganduak Seti? Yo, Seti manganduak. Mele mamuk. Nah, nah, nah. Pulang dari Banduak, lai baroteh ye. Ui, lah lai. Ah, apo lah? Iko ah, lah. Ado rami-rami ka kajot. Meleh mamuk Siti manganduang. Weh, Ti! Kalua kau! Kalua kau, Ti! Ado-ado nan kau buek di kampuang, eh! Kalua kau! A nan kau karajo di kampuang? Eh, Uda, bilo Uda pulang? Ah, dek, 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 lo kau sentuh lai. Manga Uda bera-bera? Manga-manga dek kau, a nan kau karajo salamo ditingga di kampuang ko? Manga, ambo ndak ado manga-manga lah. Itu kau manganduang tu, ah. Manganduang-nganduang baa ga? Manganduang-nganduang baa kecek kau? Jan den lo kau alua-alua, tu ah, paruik kau gadang tu, ah. Ambo pi sudah makan sabanta ga. Hah? Ka sia Uda magiah kaba? Dari magiah kaba, tapi den manalepon kau. Kau nan mangkek. Ka sia kecek, tapi iyo kau nan den telepon. Ma ado ambo HP. Cubolah telepon di Uda baliak lai. Mangakulah kau, Ti. Mangakulah kau. Sia nan ambiak kau manganduang? Hah? Kau alua-alua sudahnyo, eh. Ah, tunggu sabanta dek kau, den telepon, eh. Cubo telepon. Eh, cubo. Halo, assalamualaikum. Ko sia ko? Awak si Eti, Da. Seti ma ko ka? Si Eti, bini Uda di Payokumbuh. Ah, Seti Payokumbuh. Berarti ndak Seti kau lah, Mak? Ndak, Seti Payokumbuh. Dapan, Reno. Dok, eleh, ka Seti kau. Kajut, kiro, oi. Ini aja paling murah tu. Woi, wani, wani, ang, wani, ang.